Sagyaman kami wa manalawitan kami kalakilala ko ng asing nga puti panangibon mo tinasantuan ng Espiritu kala kami manakabali na Diyos sagyaman kami kaya kamusta man din maestro ng nga mo sa pay kumata ka kita. Tuwasan ka kapsa. Kas panang isabet, iti may isa kang may isa, para kayo, para dito yan. Agsipod tayo daton nga rod, iti may isa kang may isa, para kayo, iti iso, anang ayod, yung kay apanagyan. Kada iti iso, amin na naipay, kada kayo, ay ayatan, magpakasta, kada kito yung agandakan. Tapno iti kasta, at nga rod, ay ayatan, baglus, tagtunggal, may isa kang may isa, manin makalakot. Ibay ko nga rod ay ayatan iti surat kasi ko kablaong iti kablaaw masarakan iti 2 Tesalonica 1 nga agpatingga iti 5 iti paulo ti surat ti pamatigan anus dagiti taga Tesalonica uray pay mapanakaligat da ni Pablo ni Silvano ken ni Timoteo isurat da iti iglesia dagiti taga Tesalonica nga aday ti Dios nga matayon ken ako Hesus Kristo para pagtintal na ti Dios amaten ako ni Kristo at ako makala kayo repten me tagyaman na kantanayon para kayo kakabsat kas maitari agsipod karumangay unay ti pamatiyo ket gumakkel ti panagayak maysa ken maysa kada kayo amin nga iti kasta da kami pagpasindayaw da kayo kada iti iglesia ti Dios amay kun iti anos yu ken pamati iti tenga dagiti isu amin apan nakaigaganas ken ligat asa gabaen yu singko maudi isuda nalawag na pakailasinan tinalinteg apan nangipato ti Dios maipaay iti pan nakaibilang yu may kari iti pagarian ti Dios isumot at pakaikapwan ti panagsagabay unto. agsipod ay ayatan nilang anak kalagitiso ang ayad ngay kay kalagyan. Dagitoy dagitiso ang maituktok iti may isa kan may isa kas mangbiag iti kaunggan iti may isa kan may isa para kayo kat mangbiag kalagitiso apan nagikangkamon yu iyas. Kan iti panagayat yu ay ayaton idang anak iti tunggal na isa. Taknuawan bumatag pipin ng apo, bunuawan kumamot iti rumbeng at pababa iti may isa kan may isa para tagkan-takno iti kasta iti laimbag at panagin lanlot iti may isa kan may isa para kayo. At dada kumangarod ay ayatan nilang anak akan kanan. Tapno dagiti isu aban ba nagapan nakaisuro iti may isa kan may isa. Kadagiti isu ngatan anay pay para kayo ay isuda dagiti isu amapan paniknikan iti nagbabautan iti may isa kan may isa para dagitoy ay ayaton idang anak mamagpalinda kumangarot para kayo ay ayaton apinalinto mamagpalinda kumangarot ay ayaton ida kadagitiso ang aramid alaimbag kun mamagbalin kumangarot para kayo agad no ang panangipakita iti panagyaman kakasatno ay ayaton idang anak na may pakita ikod no ang panagyaman iti may isa kan may isa. Pudno ay ayaton idang anak nga nuwatan makita bunga iti may isa kan may isa dagitoy dagitiso apan nagpakita iti napudno kas adda nga rod ay ayaton panagtaraon iti may isa kan may isa para kayo kadagitoy san kumangaro ay ayaton idangan na kumapasama para kayo dagiti iso san nanimbag
Nudikit ay ayakan nila agtulturay kay kumangaro kita nagbibig kat itas panagiin narakot iti naisa tapno iti panakibagyo ken Kristo at ako mangaro iti matumpal iti naisa kan naisa tawatag pa iti kaset ken santuan na kaset. Ayon ka na kayo. Tapno iti kasta mapasingkadan maminsan pay ay ayatan. Nukasat no iti kinagasat ti maysa kan maysa kara kayo kara ito'y akawas. Iti surat masarakan matlang iti may kadwa nga Tesalonica 1:4 nga agpatingga iti 7. Paulit ti surat ti pamati ken anos iti taga Tesalonica uri pa maparpaligat da 4. Ngay di kastada kami pagpasindayaw da kayo nga iti iglesia ti Dios amay po ti anos yu ken pamati ti tenga so amin apan nakaidadanes ken rigat asa gabain nyo. Isuda na lawag apakailasinan tinalinteg apan nangipato ti Dios amay paay ti panakaiinang nyo amay kari iti pagarian ti Dios isumat apakaikapuan ti panagsagabayo. Ano kumano nalinteg itibiyang ti Dios may supapak irigat kada iti mamaligat kada kayo syete nga mauli kada kayo ang apanigat agi na kayo ang may raman kada kami into no may palangaran ni Apo Jesus nga agapu sa dilangit agraman kada iti anghel na kada iti darang ti apoy mundo. Kada ito'y narod ay ayatan kunal nyo, karagitipan nyo, kenrik na, iti maysa kan maysa, gaguna, tais marut, ito muna, manangal daw, iti dahil ito'y marut, manangal, ay ito. Dagito'y iti bagnos, iti maysa kan maysa, katap no iti kasta, ay ayatan idangan na, pagiti isu ano panugan na panunod iti maysa kan maysa kada kayo karigiti naglag awis lang iti maysa kan maysa kada kayo tapos kasta may kayo pagrag po kayo iti mata at to'y naipay kada kayo ay ayatong ilang pagiti isu abagnosyo iti daytoy tapno iti kasta dagiti isu pagalagadan iti maysa kan maysa kada kayo. Sanda ko mangarod na mapukaw kada kayo. Kat dagiti isu ay ayagan idangan na kapinili iti Diyos kanimayan kapupal maganda ko mangarod iti namay iti daytoy. Tapno iti kasta ay ayagan idangan na may kanin kayo marunod kaya iti isu ang magpagap. Karag iti isu ang pagbiyagan nyo na yung materyalan ay ayato. Karag iti isu ang panagmula iti maysa kan maysa para kayo itatap. Karag iti isu ang panagmula yung karag iti pagay isa kayo ay ayatan idamaan na. At imauli ang kultulan iti na ito'y basta karagiti isu at tuto. Isot ka po na kayatan nyo mamahapit karagiti isu at may nagkiti maysa kan maysa. Kasakbayan ito yung kahit pagpaglang na kayo at nagkitaskasan ay bunay. Karagiti isu ay ayatan idang anak ng kayo dalawas kada gito'y atawon adu dagiti isu apan nagkintayag iti daga. Idawatan niyo ida iti Diyos tapno iti kastasan kay kumagarod ang maparigatan. Tapno iti kasta mapatungpal nga rod iti awis ti Apo kada kayo mamay kayo kan aginana kayo. Kada giti naglabas na pan makaparigat iti maysa kan maysa kada kayo. Kada
kadagitoy adda ko mga rudrag o kadagiti isu abalpas. Tapno iti kasta ay tanda. Adda nga rod ko na yung agunguna kadagiti isu ngagserbi iti Diyos. Katsanot ko mga rod unay ang maupay dagiti isu akaririk na iti may sa kanmay sa akay. Gapuna ay ayat may pahay kala kayo dagitoy itatak na tikasta adda ngay daw-dawatan nyo iti apo. Kanada dagiti isu a panagsiglat ti may sa kanmay sa para kayo. Tadaduma kada kayo adda pay lang dagiti isu a panagsagrap kadagiti isu a panakabanno. Mimiyawis mi kada kayo itin kay a panaginawa. Tapno iti kasta ay ayatan ida nga anak adaman dagiti dumteng a panlubok kada kayo. Adda dagiti isu nga ayat ken panagbibinbitibit. Kas panang bitibit iti Diyos kada kayo. Ken dagiti espiritu a dumdumteng iti maysa ken maysa kada kayo. Anya lang ti masapul nga ramiden nyo ay ayat makipagkamkamang kayo nga rod iti ama. Makipagkamkamang kayo kadagiti isu anay imbag nga ramid. Ket awan tagpipil na nga to iti maysa ken maysa kada kayo no di ket agsasinmuro kayo ko mga rod. Tapno magunudan nyo iti lalagan dagiti isu a karirik na iti maysa ken maysa kada kayo. Nagasat kayo ay ayatan idangan na kuti kinagasat yu nagpangato da iti Diyos. Kadagiti dakulap yu ay ayatan adda dagiti isu kinagasat ti maysa ken maysa. Kadagiti nagsaadan dagiti sakay yu ay ayatan idangan na adda dagiti pananganad iti Diyos kada kayo. Kada kayo lang dagiti isu magkurkuran ay ayatan. Gapuna may palagip kadagitoy nga rod agundaw ay dagiti isu a panagyaman nyo iti Diyos adda nga rod nga di manon ken adda nga rod nga ti pananganad iti Diyos iti tumunggal maysa ken maysa kada kayo kanayon ay ayat kadagiti balangat nga adda kada kayo. Anapay iti biruken iti maysa ken maysa kada kayo. Awanen kumay ayaton. Ngam gapuna tamawatan iti hap iti tunggal maysa kinakapoy iti maysa tao. Gapuna dalal ay ayaton. Amasan lukuban akan kanayon iti maysa ken maysa kada kayo. Tapno iti kasta may tunda kayo kuma kadagiti isu abaddeg ti maysa ken maysa kada kayo. Ket may tunda kayo apudno ay ayaten. Ket may alika ka kayo iti kanay. Dagitoy nga kaurasan dimteng ay ayaten idangan na kada kayo iti pudno agasat. Alaan nyo kumangarod ida. Katikabil nyo kadagiti kaunggan iti puso iti maysa ken maysa kada kayo. Tapno iti kasta mangriin ko mga rod kadagiti isu anak unaga kinakaw iti maysa ken maysa kada kayo. Ken tapno iti kasta adda nga rod kuma ay ayaton panagbungay iti maysa ken maysa kada kayo. Dawatag iti pasut iti nasantuan na surat ay ayaton. Manan ay ayaton. Awan sa bali may pahay ko kagaya. Iti may kadua nga surat masarakan iti may katlo nga surat masarakan iti taga Galacia 1 nga agpatingga iti 9 paulo ti surat ni Pablo ipalawag na tuturay na akas apostol.
Ni Pablo may sang apostol saan nga itibiyag dagiti tao ket saan met dagapo iti tao no dagapo ken Hesus Kristo ken ti Dios Ama ana manguga na magungar ken kuana kadagiti natay ken dagiti suane nga makabsat akakuyuga kasurat ni kadagiti iglesia ti Galacia parabor kada kayo kan na ti Dios Ama tinaputaywan Hesus Kristo isuminteg na ti bagina gapo kadagiti basbasol tayo tapno isalakan na tayo ito'y agdama alubong adakas akas mayan nurot itinakan ti Diyos ken ama tayo isuwa madaydayaw kuma iti agnanayon amen iti maikadwa nga paulo saan na pa nagtalay na dagiti taga Galacia paniknikan ni Pablo ti pan nakabalin ti Diyos iti tinapostol natin iti sursuro na di nga maudi siya mas daawak tila kayo apumanaw iti nangawis kada kayo iti parabor ni Kristo tapno sumurot kayo iti sabali nga ebanghelyo punto. Lagi pa nyo nga rod ay ayatan dagitoy at ang dimdim di may sakla. Tapno iti kasta adang rod dagiti iso. Aduntan kala kayo apa naginanang adalam dagiti iso ngayon kay apa nagatnan. Kay iti kalitanayon ay ayatan nyo dunghag kayo kumakari iti iso ngayon papay ni kala kayo. Adang iti bagnos agnanayon kala kayo. Kagitoy iti magpay, kada kayo, kadagitoy, ngayon kayo marud, panagyaman. Yaman mo't iti Diyos ay ayatong ipani, kada kayo, kantaday. Kat iti patinayon, dagitoy, ay ayatan ilang anak, anay pay, kada kayo, kan may papay, iti patinayon, ngayon kayo, kantaday. Dagitoy, ay ayatan, iti ipakita, iti Diyos, iti may sakit. Awan sa bali ay ayatan ilang anak na magkaykay sa karakayong saan may kay ayatan kanigyan. Iti pamindisyon iti may sakit. Iti panagtuloy ay ayatan agak mga karikiti nagbabaltan iti may sakit. Ay Diyos. Sige do kakag sa tiki kanto para ti parlati. Kan kalagin ka na yun nanti Santo kada kami anak mo Pagkita panakabalin mo kadagiti pasaranay na Bato kita ray tama sungan han nga suratan. Tay iso mangip kazak may tiso. Ababa si pinso nga sasahot itonggal may sakin may sakada kayo. Iti surat masarakan ni Marami Siko ang paiting dari ni Marinti Di Paulo ni surat Sofia ka may papan ka rin iti seremonyas ni Moises di mong iti Jerusalem ken iti nagsasawanda. Iti ba iti 5 na panunot ni amin na nagmaymay sa naimbag ti pumili ka rin iti lalaki kat ibaon ni ida ka na kayo agraman ka rin iti ayatan ni Bernabe ken Pablo. Lalaki ngayon sandada rin iti biyag dagat iti naga niya po tayo ang si Cristo ngayon baon ni Narod, Dakudas ken Silas amang ipakamumat kada kayo dagiti panagi sa uda met lain kita ito'y abanag 28 maudi tamay pagaro pa na imbag ti Espiritu Santo ken kada kami titi maipabakla mangipabakla kada kayo tidakdakkel na awit ngam kada dito'y banag amasapon punto. Hiyay hamat itonggal may sakin may sakada kayo. Iso panangiturpos itonggal may sakin na kayo. Iti iso pangyadang iwanunan kay dahil sumasaksa itonggal may sakin may sakada kayo. Daw hatun nata ti hamak ti urnos kin panagayat itonggal may sakin may sa ti panagserbit itonggal may sakin may sakada kayo.
tapno tikas na may sakin may sakala kayo gimayang matito sungat ato tiyamak lubong yung kumangay sungag may salat tangay sumang itim puyog ti sungad adal tiyay sakala kayo ito isulat na ti saun tiyamak at tuyon ngay so ngay kasko ti sungay sulat tangay ngay sungay nakisungay punto kada kayo. Manilangin tayo may kasilaw mo ng lawag kada kami tilala na pagbiyanan kasi dahil tayo kakatinas nga ng puso ni panunod kindag nami. Nagyaman ka muna Diyos mikas na matinapatay ko na yung maestro nga na kumusapay kumatakas.